Universitetimi, tassa Ilimmarfimmi, inaarutaasumik allaaserneqartartut suuppat? Ilimmarfimmi naammassisimasunik pulaartoqassaagut. Oktoberip 31-ani palasit tallimat naammassipput. Novemberillu aqqarngani maani aamma palasinik pulaartoqarnikuuvugut. Qanormita ippat? Unnuk manna taakku aamma inuit marluk attaveqarfigissavarput. Nunatsinni tassa ajornartorsiutaasoq imigassamik atuineq. Kisiat imigassamik atuineq aamma qaangerneqarsinnaavoq, tamannalu qanoq qaangerneqarsinnaava, qanorlu ikiorserneqarsinnaavugut? Unnuk manna Illermi tamanna samminngaatigassavarput. Maanilu pulaartoqarpunga Poul Møller Heinrich, Allorfimmi katsorsaasuuvutit. Allorfik taanna sunaana? Tassa Allorfik imigassamut ikiaroornartumut aningaasanermullu pinngitsuuisinnaajunnaarsimasunik katsorsaaviuvoq. Nivinnguaq Egede, illit atuisuunikuuvutit, kingumut eqqarsaleraangavit atuisuunikuuninni qanoq eqqarsartarpit? Massakkut qujamasuutigiuaannarpara ingerlariaqqinnikuunera. Nukittorsaatigisarpara kingumut eqqarsaatikka ingerlatileraangakkit. Paquminalaarsinnaasarpoq kisianni massakkut qujamasuminnermiittuaannarpunga. Tassa iserfiginerujussuussavarsi unnuk manna qanoq aniguisimanersusi allatullu. Illeq aallartippoq, akunnermillu ataatsimik peqatiginissarsi qilanaaraarput, isiginnaarluarisi. Ukiup affaata matuma siorna, tassa oktoberip 29-ani, inuit tallimat pastoralseminarimit naammassipput. Taamaasillutillu imminut palasitut taasinnaanngorlutik. Taamani palasinngormata Ida Abelsen Benjaminsen Ittoqqortoormiini palasinngortussaasoq kiisalu Ane Deborah Andreasen Kangaatsiami palasinngortussaasoq maani pulaartoraavut. Maannalu aamma pulaartoraavut tassa Messengerikkut, taakkulu Ittoqqortoormiiniillutillu Kangaatsiamiipput. Ittoqqortoormiit ima ungasitsigaaq akunnernik marlunnik taakku siusinnerullutik. Ida, siullermik aperilaassavakkit. Qanoq ippa tassa Ittoqqortoormiini massakkut najugaqarluni? Ittoqqortoormiinilli najugaqarfigalugu nuanneqaaq, eqqissisimanaqaaq, toqqissisimanaqaarlu. Ane Deborah, taamani Antimikkooriaratta asittaan tuppallernartukuluuvoq. Ane Deborah, taamani maani pulaartorigassi oqaatigivat Kangaatsiaq tutinikuunagu ilaqutaqarnat, kammalaateqarnat assullu pissangakujullutit. Kangaatsiami massakkut inuuvusi, qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, nuannisaqaagut, aamma Kangaatsiaq nuannarivarput. Tikilluaqqusaaqaagut. Pilluarnarpoq maaniilluni. Sunartaa pilluarnarami? Neriartoqqusaallattaarnerit, inissiarnisaarfigineqarnerit, iseriartoqqusiserpassuit ilaat eqqaamasinnaanagit. Qanilaarnermik misigiffiginera pilluarnartuuvoq. Taamani tassa pissangagivat ilaqutaqarnat, kammaqarnat, massakkumi ilaqutannut nassaarnikuuit, nunarput Aap, akkassuara Ilulissaninngaanniit sianerami uuma ilaquttannut ulikkaarpugut. Sunaaffami anillungali, ilaqutartaarlungali. Tassami. Imminut ilisaritittaarlutik. Ida, illimmi Ittoqqortoormiini ilaqutaqarpit? Naamik, imannak ilaqutaqanngilanga, aamma ilaqutaqanngilagut kisianni nuliama siuaasai ilai maaniipput, qanoruna. Palassi siulleq Saja Abelsen maaniinnikuusoq. Kinguaarivaat, ilaqutarivai. Kisianni uattunginninngaanniit ilaqutaqanngilagut ima kisianni kammalaateqarpunga aamma tikikkama nalunngisat ilisarnartut soorunami maaniipput. Tassa Ittoqqortoormiit najugaqarluni qanoq ippa? Taava oqaatigineqarsinnaavoq Nuummiit allaanerujussuuvoq. Ilarneruvoq. Qanoq eqqissisimanaqaaq, nipaateqaaq, pinngortitaq pikkunaqaaq, pilluarnaqaaq, qanoq tunnganaqaaq. Inuit aamma inissiarnernermik tikilluaqqutillit, naapit tamarmik ilassiortut, kiinertut, assut nuanneqaaq. Soorunami illoqarfissuarminngaanniit tikilluni assigiinngitsorujussuuvoq, imannak ilaanni niuertarfik ataasiuvoq, kioskeqarpoq, grillbareqarpoq, Tele, atuarfik, kommuni, utoqqaat illuat, oqaluffik, halleqarpoq, tassa imannak qinigassaqarujussuanngilaq. Kisianni angalaarnerit, angalaarsinnaanerit snescooterinik massakkut firehjulinillu. Taakku massakkut ingerlapput. Tassa illorsi uani assimi takutilerparput. Ittoqqortoormiit ungasinngaatsiarpoq. Ukiuullunilu, ukioq qanoq ippa? Ukioq februar marsil apisorujussuuvoq, apikulooqaaq, nivattaqaagut, aajuna, morsungajannikummoq, nivattarsimanngitsuugut morsussimassagaluarpoq. Aana assinni takusinnaavarput aputeqartorujussuusoq. Aamma. Tassa taava una igalaaq massakkut nuisasoq nivattarpoq, uku aamma saavaniit annerusut nivattarparput isikkiveqarniassagatta, una isikkivik pigerusullugu tassa nivattarparput. Aap, tassa novembarip aqqarngani maani Illermi pulaartorinikuuarsi. Pulaartorinissinni qanoq oqarsimanersusi takusaqarfigilaariartigu? Ippassaq maani novembarip sinngortitaavusi illoqarfiligassassinni tamassi tassa nuannissassinnut pikkutileruttorpusi, illit Ittoqqortoormiunut nuulerputit. Illoqarfik taanna illit takornartarinnguatsiarpat? Takornartarinnginnguatsiarpat? Takornartarinngilaq, ja. Najoreernikuuara inuusuttuullunga. Ataataga niuertuunikuuvoq Ittoqqortoormiuni. 83, 84. Taava aasaanerani uanga Ittoqqortoormiuniitarnikuuvugut, tassa nunarsuaq pinngortitaq najornikuuara aamma. Najornissaa, orninnissaa inuillu qilanaarisorujussuuakka aamma. Aamma qilanaarpaleqaat, taanna tuppallernaqaaq. Tassa taanna immaqa ukiiffigivillugu najornikuunagu. Ja, tassa taanna takorloortarnikuugakku, ukiut naallugu misigerusullugu najorlugu. Illoqarfigalugu inuit najorlugit. Taanna assut qilanaarivara. Tassalu maanna Kangaatsiaq nunagilertussaallugu. Aap. Kangaatsiaq qanoq ilisimatigiviuk? Ilisimanngilara, takunikuunngilara, aamma inuttaanik ilisimasaqanngilanga, kisianni qujanartumik organistiataa ajoqiusartoq attaveqarfigivaanga. Uanga nammineq sianertaraluarama allaffimmut. Akinik ajoramik. Nalaatsortarunarakku peqannginnera, suli attaveqarfiginngilakka taamaallaat, Facebookikkut allaffigitippunga, taassuma organistiminngaanniit. Aap. Taava kisianni Google Maps atorlugu suna sumiinnersoq marsereernikuuarput. Aap. Qooqakka nunaata eqqaani tussaassuusi. Iita palasitut sulilerussi arlaatigut tassa ilinniartooqatigeereernikuugassi attaveqatigiittuarnissarsi taanna ilimanarsinnaanerluni. Isumaqatigeereerpugut. Ja, ikioqatigiittarniarluta. Aamma ingerlaqatigiinnikuulluta immitsinnut ilikkarnikuulluta. Immersoqatigiittaratta. Taavalu uku suliassagut oqitsuinnaanaviarnatik. Tassa ikiaqatigiittartussaassuugut. Suliamik tunngasunik taamatut immersoqatigiittarnissaq qanoq pingaaruteqartigissava? Pingaaqigami ila, kukkunngitsumik eqqortumik ila, maligassiuiniartussaagatta. Ingammik sapaatip tamaasa oqaluussinerit tamakku sanasartussaallugit kukkunnginnissaq, inunnut tikkuartuinnginnissaq assut pingaarami immitsinnut tamakkuninnga imaattoq apersoqatigiittartussaavugut aamma uku ilinniartitsisoorinikuusagut qujanartumik aamma isumasioortarparput. Takutillugu una qanoq ippa ajunngilaq imaattoq, immaqa aamma una ilanngutilaarsinnaavat taamatut assut iluartarpoq. Imaattoq iluamik ingerlanissatsinnik, taakku immitsinnut immersoqatigiinnissaq isumaqarpunga pingaartukuluusoq. Aatsaaginnaq ilanngutassiami oqaatigaarsi palasitut sulilerussi ikioqatigiittarniarlusi. Taamaaliorpisi? Ja. Ja. Ida sianillattaasarpoq. Uanga suli sianillattaanngikkaluarlunga kisianni soorunalimi immaqa aasileraangakku sianertarpunga. Ida, arlaatigut taamatut pissutsinut piviusunut massakkut pulanikuuvusi sulilerlusilu. Aamma arlaatigut unamminartoqarsimassooq? Soorunami nutaaq tamarmik unamminartoqartarput, ilikkagassat palasitut sulinermi iserfigisassat, qanoq. Suliassat aalajangersimasut qanoq ingerlattarneri. Eqqissillunga uanga ingerlaterujoorpakka qujanartumik aperiffissaqartuaratta. Imannak annerusumik aporfeqanngilanga suli qujanartumik. Ane Debora, tassa assimi takuligivipparput Kangaatsiami oqaluffik. Kangaatsiami oqaluffimmi sulilluni qanoq ippa? Ajunngilaq, periarfikilaaralaarluni annikilluni, suliffigiuminarpoq, eqqaassanngikkaanni, nipera querseqqajaannaralaarpara oqussimagunarami. Aamma tassa allaffeqarpusi, sumiuna allaffeqartisi? Uanga angerlarsimaffinni allaffeqarpugut, assi ilanngullugu nassiuppara, ungasinngilaq oqaluffimmut. Tassa illussinni allaffeqarpusi? Aap. Aap. Ida, aamma oqaluffik uani takusinnaalivipparput Ittoqqortoormiini oqaluffik. Qanoq ippa oqaluffimmi sulilluni Ittoqqortoormiini? Oqaluffimmi uanga sulinera nuannaaqaara. Oqaluffiit qanoq pingasoqiusaagami allaffeqarpunga tassani. Taavalu oqaluffimmut iseriarlunga uani saamiata tungaani takusinnaavoq, toqusoq inaanni, tunuatungaani, uuma illuatungaani, allaffeqarpunga. Nuanneqaaq, oqaluffimmi aamma iseriaannaalluni, eqqissimaarfigaluguluunniit isummanik aamma aallerfigisinnaallugu tassani issialluni eqqissimaarujoorluni. Aamma iseriminarnermik nuanneqigami. Inuiaqatigiinni qanoq tiguneqarpisi? Qanoq maluginiarpisi qanoq tiguneqarnersoq? Ila qujamasoqaat, tikilluaqquseqaat, tikilluaqqusaaqqaagut aamma aperitsittuartarpugut qanoq sivisisi maaniissavisi. Taava qaammat naluarput paasilaariarlugu tassa ukioq ataasikkaassavarput paasinarsiumaarpoq. Akisami naamik aallaqqissanngilasi. Ertiginnipput, aamma nunarsuaq pinngortitaq nuannernermik qimakkusunnanngeqaaq massakkut tassa eqqissisimaffigaarput. Oqaluffittaa aamma kusanaqigami nutarterlugu tassa qalipaqqillugu ullumi naammassivara qujanartumik. Poorskimi piareersoq tassa. Ane Debora, illimmi qanoq sivisutigisumik naatsorsuutigivigit Kangaatsiamiinnissaq? Ilaquttakka oqaloqatiginerani ukiut pingasut minnerpaamik oqarnikuuvugut. Uagut nammineq nuannaqarujussuarparput panigalu, panigalu kisitta maaniikkallaratta angutitagut maajimi malinnissagamik. Taakku aamma soorunami inissaqartittariaqarpakka, qanoq sivisutigisumik maaniikkusunnerluta. Apeqqutaajumaarpoq taakkua kisianni aamma Iitatulli erligisaaqaanga, aallaqqusinngillat tassami. Tikilluaqqusaanerujussuaq misigivarput. Ida Abelsen Benjaminsen kiisalu Ane Debora Andreasen, qujanaq illoqarfilikkassinut attavigisaagassi. Tassa oqaatigeqqissavara Ittoqqortoormiit akunnernik marlunnik siulliuvoq. Ida, immaqa innangajalersimassuutit? Tassa piareersarujuulissuugut. Aap. Qanoq qeqqalerpugut. Yes, qujanarujussuaq apersorsinnaagassi ajunnginnerpaamillu siunissami kissaapassi. Qujan, illit. Qujanaq, illit. Illeq aallartikkatsigu pulaartugut uterfigeqqissavagut. Aatsaat una kanali ikikkissi oqaatigisinnaavarput massakkut sammileratsigu imigassamik ikiaroornartunik allanillu pinngitsuuisinnaajunnaarneq. Poul Møller Heinrich, Allorfimmi katsorsaasuuvutit. Qaqugukkut inuit katsorsartikkusullutit ilissinnut saaffiginnittarpat? Tassa nalinginnaasumik ullut tamaasa saaffigineqarnissatsinnut amasuaannarpunga qulingiluaninngaanniit pingasut tungaanut. Uani saaffiginnittoqartarnera malunnartarpoq ukiup aallartilaarnerani, ukioriartorneranilu annertunerusartut. Soormita? Tassa uani eqqarsaatigineqarsinnaavoq qaammariartornerani nukissaqaleqqinnermi aammalu ukioriartornerani piffik allanngoriartornera malittaralugu imaassinnaavoq. Qaqugukkut soorlu saaffiginnittarpat, tassa imigassaq aqqutaalluni inippassuit ilaqutariit avissaartarput, avittarput, qimattarput. Qaqugukkut ilissinnut attaveqartarpa avitaaleraangamik immaqaana qanoq? Ja. Assigiinngitsorujussuusarput saaffiginnittartut. Taanna ilisarnarsinnaavoq, ja, aapparisaminngaanniit, ilaqutaasuninngaanniit piumasaqaateqartoqarnera, qinnuigalugu katsorsartissinnaanersoq pinngitsuuisinnaajunnaarnerminngaanniit. Uani apeqqutaaginnartarpoq inuk taanna katsorsartittussaq kajumissuseqarnersoq katsorsartikkusunnermini. Assersuutigaanni uanga massakkut katsorsartikkusukkuma qanoq iliussuunga? Tassa Allorfimmut sianersinnaavutit, mailianut allallutit imaluunniit SMS-erlutit. Aamma suliffeqarfinni arlaannik HR-imut ittumulluunniit suleqatinnulluunniit oqarsinnaavutit ikiorlunga saaffiginnissinnaavit, ikiorsinnaavaatit taamatut, taava sianerfigisinnaavatsigit. Ilaqutaasummi qanigisaqarunik imigassanik ikiaroornartunillu atuisunik ilaqutaasut qanoq ikiorserneqartarpat? Tassa neqerooruteqarpugut tassa taanna uani aamma nassarpara quppersangaarannguaq ilaqutaasunut katsorsartittoqarsinnaavoq, oqaloqatiginnittoqarsinnaavoq Allorfimmi. Pinngitsuuisinnaajunnaarnikuuvoq inissisimavia, namminerlu inuunertik inissisimaviat oqaluuseralugu siumut ingerlaqqinnissaq anguniarlugu. Aap. Nivinnguaq Egede, illit tassa ukiut qulingiluassaat imigassamik attuinikuunngilatit. Qanga imigassamik atuilerpit? 13, 14 missaani ukioqarlunga misileqqaarpara. Qanoq ingerlasimava taava imernerit? Ingerlaannaq naqqarninngilanga. Ukiut amerliartuaartillugit atuinera annertusiartuinnavittarpoq. Immaqa 22, 23 ajorn tassami nakkaqqanerpaaffinniippunga taavalu katsorsartiliivinnerma nalaani. Arlaannik peqquteqartarpa imernissat? Ja. Utoqqatsissuteqartuaannartarpunga. Ajornartorsiutikka matoorniarlugit nuannaarniutigisarpara kisianni sunaaffa nuannaavinnerunngitsoq. Qanga imerajuttutut ilisarnaatit malugilerpigit? Assortoqqaarnikuuakka, weekendiinnarni imertarama isumaqarnikuuvunga imerajuttuunanga. Taava kisianni immaqa 21, 22 ukioqarlunga takoqqaarpiarpara. Tassani alloriaraluarpunga kisianni uannut naammanngitsumik. Alloriarnissaq taanna qanoq ajornartigisimava? Imminut piumaffigerujussuarpunga allorialerama, katsorsaavimmi saaffiginnilerlunga. Qanoq killissara qaangertariaqarpara. Takusinnaavara ajornartorsiutigalugu kisianni assortortarpara. Aatsaat nassuerutigigakku alloriarujussuarnikuuvunga. Oqaatigineqartarpoq nassuernissaq tassa taanna ajornarnerpaasoq. Qanoruna ajornartigisoq? Immaqa nammineq assortoraanni ilumut ajornartorsiutigalugu ajornarnerpaavoq. Taava kisianni ukiut ingerlanerini nassuerutigillattaallugu oqiliartuinnaavittarpoq. Killissaq uanga nammineq taamanikkut nassueqqaalerama killissaq qaangerujussuarpara, kanngusuppunga, toqqorfissaarullunga. Taava kisianni oqaatigisarnerani oqiligaluttuinnarnikuuvoq. Taanna qanoq eqqaamaviuk aalajangeravit katsorsartinniarpunga? Sapaatip akunnera arfinilissaa imigassamik atuinanga. Nammineq misilikkaluarakku tassa imissaarpunga. Taava kisianni malugilerakku ikiortariaqavillunga. Taava assigiinngitsunik saaffiginnippunga, suliffeqarfik taamanikkut suliffigisama ittumik ikiorluaraminga. Taanna ikiortigilluarlugu katsorsaavat aallartinnikuuara. Qanoq eqqaamavigit? Taamanikkut kannguginikuuara katsorsartissallunga. Ataataga taxartartuugami taxanik apuukkaminga, katsorsaaviup silataani nioqqunikuunngilanga, kanngugigakku katsorsaavimmi isernissara. Taava kisianni ullut ingerlanerini ammariartuaarninni nuannersiartornikuuvoq. Tanngassimaarutiginikuuara naggataani, siullermik kanngugersuarnikuuara. Poul, Nivinnguup oqaluttuaa ilisarnarpat? Ilisarnartorujussuupput. Taamatut namminerminngaanniit nukiannertooq atortussaagami pinngitsuusinnaajunnaarnikuulluni taamatut imminut nassuerutigissagaanni. Ikioqquniarlunilu saaffiginninniaraanni taanna nukinnik atuinarsinnaasoriusarpoq. Taanna ilisarnartorujussuuvoq. Aamma ingerlaarnera ilisarnarpoq, oqiliartuinnavittarpoq tamatigut. Soorlu taanna qanoq oqiliartuinnarluni nassuiaasinnaavisi? Immaqa nassuerutigisartakkat amerliartornerani. Uanga nammineq katsorsaavikkama ullut ingerlalermata imaalinikuuvunga uanga nammineq ikiorniartunga. Alla pineqanngilaq uani, uangaavoq. Uanga nammineq ajornartorsiutikka inuup allap oqaatigisinnaanngilai. Uanneertariaqarput ingerlariaqqissaguma. Ilimagaara taava oqiliartulertarpoq, nammineq ammariartuaarlugu inissitassat inissikkiartornerani. Taamatut katsorsartissagaanni namminivik qanoq pingaartigiva namminivik oqarnissaq pisariaqartitsivunga, imannaannaanngitsoq nuliara oqarami katsorsartissasunga. Pisariaqartorujussuusarpoq taanna. Kajumissuseq katsorsartinnissamut namminerminngaanneernissaa taanna pingaaruteqarpoq. Ilumut iliuuserisartakkat taakku allanngortinnissaat angussagaanni. Imigassamik imaluunniit hashimik ikiaroornartumilluunniit allamik aanngajaarniutinik allanik atuigaanni. Aningaasaneernermulluunniit atuigaanni taanna qimanniarlugu iliuuserisartakkat taakku allanngortinniaraanni nammineq kajumissuseq taanna atortariaqarami. Siornatigut. Amusassaagunniarlugu. Siornatigut uanga imaattornikuuvunga, misilikkusunngiliuk katsorsartinnissat ila. Aa, kajuminnanngilaq. Kisianni uanninngaanneermat aatsaat ilimagaara uanga nammineq aalajangerama taamaammat ukiorpassuit anguakka. Nammineq qamanngaanniit oqariartuuteqarpunga ikiugassaallunga. Aap, tassa ilanngutassiamik takusaqassaagut. Naapissavarput inuusuttunnguaq imigassamik kimittuunik atuisunngoriartuarnini pissutigalugu imertarnerminik aqutsisinnaajunnaaraluarsimasoq. Qujanartumilli piaartumik ikiortissarsiorsimasoq. 18-inik ukiulik GUX-imi ilinniartoq Rippikka suli 18-inik ukioqalerani imigassamik misileeqqaarsimavoq. Usseqqaartalerpunga 16-inik ukioqapajaarlunga. Folkeskole naammassigami. Nuumminngaanniit Sisimiunut atuariartorami inuunermini siullermeerluni namminiilerpoq. Maanga atualerama soorlu namminiussuseqarlunga angajoqqaakka qimallugit. Taava kammassoriartarlunga. Taava taanna soorlu misilittaarusussuseqaasanneq takkukkiartuusartarluni. Imaluunniit takkulluni. Taava imertaliisallunga weekendikkut. Rippikka oqaluttuarpoq 17-inik ukioqalereerluni imertarneri akulikinneruleriartorsimasut imeraangamilu imigassat kimittuut imernerusarsimagini. Imeraangama imivataartarlunga. Soorlu sakkortuumik. Aqussinnaanngisannik. Aqussinnaanngisannik imernialanaavigisakkusuttarlunga. Imerusussuseqarsuaajusuttarlunga. Kingunerluttarluni soorlu. Soorlu artulernerit tamakkua. Taavalu imereernerup kingorna soorlu. Imminut pakitsisiisillunga. Imaluunniit misigalunga kammakka imminullu pakitsisillugit. Rippikka aperaara taama inissikkiartorsimanerminut suna pissutaasorineraa. Ima inissinnikuuara soorlu. Arlaannik susoqarpa taama misigiguma soorlu. Aa, taamaattoqarpoq. Soorlu, aa, taama ajorpunga. Taamatuusaq. Taava imigassaq qimaaffigalugu. Qimaaffissatut ajornanngippallaarsimava? Assut, assut. Kammakkalu ajornartorsioraangatta taava. Imugassamut saatissinnaasarlunga assut. Imaluunniit imminut. Oqarnianngilanga nikagalunga kisianni imminut upperiliorpallaanngikkaangama. Eqqarsarnartarsinnaasarluni imilaarama ajornavianngilaq soorlu. Ajortuunngilaq. Soorlu nuannisassaanga soorlu. Imerumaasii nuannaaleqqissaanga. Rippikka oqarpoq imeraangami akunnerpassuusanngikkaluartut killiffigisanili takujuminaatsissimavaa. Takusinnaanikuusimanngilara ammukariartuusinninni qanoq. Taamarsuaq atuisorujussuuallaannginninni takusinnaanagu sumut killinnerlunga. Allaniilli takuneqarsinnaagami atuarfimminiit kollegianilu najugaqarfimminiit siunnersorneqarsimavoq ikiortissarsioqqullugu allorfillu aamma periarfissaasoq. Tupaallappit? Ja. Assut soorlu. Takorloornikuunngikkaluarakku qanoq imaluunniit nalugakkumi ilaa qanoq sunniuteqavataarsimanersoq. Taava aatsaat paasillugu qanoq artukkertigisimaneraanga. Allorfimmi katsorsartinniarluni nammineq aalajangeramiuk siorna novembarimiit katsorsarneqalerpoq naammasseqqammerpaalu. Taakkununngaqqaarama qanoq ersigingajalaarlugu soorlu. Nutaajuttut isigalugu. Taava kisianni oqaloqatigisartagara pitsassuugami. Taava taakaneereeraangama anigaangama soorlu nuannaartarlunga soorlu. Nuannertarluni ulloq soorlu qaffariataarsimasoq. Qanormaa. Ti, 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 qanormaa. Kalattuisassuaq. Rippikka inuusuttoq qujanarujussuaq taamak avitseqatigigatsigut. Nivinnguaq, ilanngutassiaq una takullugu qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnaq taama inuusutsigaluni takunniaalersimasoq. Inatsisit malillugu imerniartarfimmulluunniit iseqqusaanani katsorsartereerikatittoq. Alloriaaterujussuuvoq. Tassa inuusungaatsiartut katsorsartissimasut takuvarput. Qassinik ukioqakkajuttarpat katsorsartittartut? Tassa nalinginnaasumik maluginiarnikuuarput 25-ninngaanniit 45 missaanni amerlanerusartut ukua 15-ninngaanniit immaqa qummut 25 tungaanut amerliartorput kisianni ikinnerulatik. Kisianni aamma ukua 45-minngaanniit qummut aamma amerliartornerit malunnarput. Akuttuvoq taamatut ukiukitsigaluni katsorsartikkusuttumik peqarnera. Kisianni qujanartumik iluaqutigisimagaa tusaasinnaavarput. Aamma nuannerpoq taamatut tusaallugu nammineq iluaqutigisimallugu ingerlariaqqillunilu. Illoqarfimmi illoqarfimmut assigiinneq ajorpat ukiui katsorsartittartut? Ja, tassa assigiinneq ajorpoq, imatut malunnaatitaqartarput soorlu ilinniartoqarfiit Qaqortoq, Nuuk, Aasiaat taakkua inuusukkajunnerusarput allaninngaanniit. Taamatut aamma tunuliaqutigisai ilinniarnerit assigiinngitsullu aamma assigiinneq ajorlutik. Poul, tassa ukiut 20 matuma siorna Minnesota behandling, immaqa ukiut 25 matuma siorna nunatsinni tusarsaalerpoq. Minnesota behandlingimik taaneqartartoq. Taamani imminut eqqaamavara paquminartorujussuuvoq. Uuma ataataa arlaannik ilaqutaa katsorsartilerporooq. Utoqqaanerusarput ukioqqortusut. Massakkut qanoq inissisimava paqumiginninneq taanna ukiivilu qanoq inuusussiartorpat? Tassa inuusussiartorneq malunnarpoq. Ammasorujussuupput ullumikkut. Taamanikkutulli kisiat artornarsinnaassooq saaffiginninnissaq. Aamma ilaatigut paquminarsinnaassooq namminerminngaanneeraminik taamatut ikioqqulluni oqarnissaq. Paquminarsinnaassooq kisiat qaangiuttarpoq. Nivinnguaq, tassa Rebekkap oqaatigivaa nuannaarnerujussuanngorluni, qiimalluni anisarluni. Illimmi ullumikkut qanoq ippit? Joo, allanngorujussuarnikuuvoq. Taamanikkut katsorsaavimmi anigama, aatsaat misigisimavunga ilinnialerlugu uanga inuunissara. Taanna nalunaqqaarnikuuvoq ukiorpassuarni. Kisianni massakkumut qiimanerulernikuuvunga, oqarluarsinnaanerulernikuuvunga uannut suna pisariaqartoq. Suli ilinniarpara. Ila imarajuttuulluni ikiortissarsiorneq inornartorujussuuvoq. Malugisarpara suli taanna atortarlugu. Kisianni inuunera allanngorujussuarnikuuvoq. Takorloorsinnaavigit suli imertuuguvit sumiissanersutit? Naa. Immaqa meeraqarsimassanngikkaluarpunga, namminersussanngikkaluarpunga, ueqassanngikkaluarpunga, assut. Massakkut namminersortutut ingerlavutit, tassa atsaarniarfimmi ingerlatsivutit. Taamatut ullormi ullormut taamatut aamma inuukajuttarput taamatut katsorsartinnikut. Ilinnut ullumikkut inissisimanerit qanoq tulluusimaarutigisarpit nammineq? Qujamasorujussuartarpunga, assorujussuaq aamma tupigusuttarpunga suminngaannguna taamarsuaq angugiga, suminngaannguna nukissaqartunga. Ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorpara, kisianni eqqarsaatikka itisuumeeqqajaaleraangata imaluunniit arlaatigut utersaaqqajaagaangama, naa, angusakka nuannertigisut. Qujamasunnaqaaq assut. Imerusuttarpit? Ulloqartarpa imerusukkaluarpunga? Ingammik ila utoqqatsissutaasarnermik, qasugama, qasuersaasilaariarlunga uanga. Immaqa qasuleraangama taanna suli takkuttarpoq. Qanoq anilaarluni, bare væk fra det hele. Kisianni aqagussaa eqqarsaatigigaangakku, naa. Eqqaamavara taamanikkut kingullerpaamik imerama aqaguaq qanoq ajortiginersoq. Takorloorsinnaavit imileqqittuuguit immaqa sumiilinissat? Ja. Taamanikkutulli ajortigalunga aallarteqqissaanga. Ilimagaara. Una tapersersorneqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartarpoq. Tassami nammineerluni iliuuserisaq allanngortinniarnera tassani oqitsuinnaasinnaaneq ajorpoq. Kimulluunniit. Taamatut allaninngaanniit tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartarpoq. Soorunalimi ingerlariaqqissagaanni. Assigiinngitsuugamik soorlu aamma Minnesotamut Daily taavalu uagut kajumissutsimik qaffassaariarluta, eqqarsartaatsikkut iliuuserisartakkat allanngortinniarneri oqaloqatigiissutiginerani, taakku iliuuserisartakkat allanngortinniarneranni allaninngaanniit tapersersorneqarnissaq, kajumissaarneqarnissaq iluaqutaasartorujussuuvoq. Nivinnguaq, illit qanoq tapersersorneqartiginikuuit? Taamanikkut katsorsartilerama, paasigakku katsorsaavimmi familiebehandlingertitsisinnaasunga marlunnik. Angajoqqaakka toqqarnikuuakka. Tunniusimaqqissaarnikuupput ulloq manna tikillugu. Anaanaga Maniitsumi maanga tikinnikuuvoq, katsorsarlunga naammassilerama ulloq taanna. Isumaqartorujussuuvoq ilumoortumik, nukissamik tunioraasuupput ulloq mannamut aamma. Qatanngutikka, kammalaatikka, kammavikka, tassa taakkuupput aamma tapersersuisut. Annerpaamik angajoqqaakka. Allanut qanoq oqarsinnaavit ilittut inissisimanikuusimasunut? Immaqa inissisimasunut? Namminiussuserminngaanniissaaq katsorsartissagaanni, soorlu angajoqqaakka oqarput katsorsartissasunga imaluunniit nuliara. Jo, seanceqartissinnaavoq katsorsaanerup iluani taanna mumisillugu namminiussusermut tutsinneqarsinnaavoq. Taava kisianni namminerminngaanneeruni qanorluunniit paquminartigigaluarpat, misiginikuusaq immaqaluunniit unittoortitseqqasoq oqaasinngortariaqarpoq. Oqiliartussaaq oqaasinngullartaarnerani, aallaqqaammut artornaqqaariarluni. Taamanikkut eqqaamavara uanga, oqaasinngorsimagaangakku qasorujorujussuartarpunga, sorusussuseerullunga, nukikka tassunga atorsimagaarakkit. Taava kisianni ingerlanerani oqiliartortarpoq. Suli massakkut taamaattarpunga, nuanniigisaqaruma ajornartorsiutigilaartarpara oqaasinngornissaa. Kisianni eqqaasarpara, nå, taamanikkut katsorsartikkama ilitsersuunneqarpugut, qanoruna oqaasinnguissasugut. Nå, taava taanna atorluassavara. Tassa ilikkagaqarfigerujussuarnikuuat aamma taanna katsorsartinnera. Assorujussuaq. Akisussaaffik uanga nammineq tigorujussuarnikuuara. Meeraanera katsorsartinnerma ingerlanerani aalajangerpunga, meeraanera iperartariaqarpara. Angajoqqaakka pisuutiinnarsinnaanngilakka. Ila angajoqqaakka imerajuttuunngillat. Uanga kisima qatanngutinik imerajuttuuvunga. Nå. Uanga nammineq inersimasutut inuunera uanniippoq. Inunnik allaniinngilaq. Immaqa taannaanerpaavoq, mumiserujussuagara uanni. Allanut qanoq oqarsinnaava naggataasumik? Periarfissaqartuaannarpoq. Massakkut suliffeqarfippassuit ammaatiternikuuaat saaffiginniffissat, saaffiginnikkuit pisortappit, HR-ip, arlaat kommunimukaruit ila. Periarfissat amerlasoorujussuupput. Taamaammat ikiugassaatillutit misigiguit taava iliuuseqarnissaq qaninnerussaaq. Poorti, ikiugassaasutut misigisaq immaqa massakkut Illeq isiginnaarpaa. Ja. Qanoq ileersinnaava? Sumiluunniit nunatsinni najugaqaruni? Tassa oqaatigereerikkattut mailersinnaapput, SMS-erlutik, attavissanngortut tassa mobiiliinnaasarput, taamaammat SMS-ersinnaapput, sianersinnaapput, mailerlutik, tusasseqanngikkuni taamatut arlaatigut ikioqqusinnaapput sianerfigissuagut. Poul Møller Heinrich, Nivinnguaq Egede, qujanarujussuaq unnuk manna periarfissaqarfigigatsigut, nuanneq oqaluulluta, imaallaat aamma uanga nammineq aamma paasisaqarluarpunga. Qujanaq. Ja. Ilimmarfimmi ilinniarnermi inaarutaasumik immikkut allaaserinnittoqartarpoq. Siullermilli Ilimmarfik pillugu ilanngutassiaq atagu takulaariartigu. Ilimmarfimmi ilinniarneqarsinnaasut assigiinngitsut amerlapput, tassa ima agguluneqarsimagamik. Ilimmarfimmi bacheloritut ilinniarneqarsinnaasut 11-iupput, kandidatitullu pingasuullutik. Ilimmarfiup ataani ilinniarneqarsinnaasut ilaatigut tassaapput ilinniartitsisunngorniarneq, peqqissaasunngorniarneq, tusagassiortunngorniarneq ilaalu ilanngullugit. Ilimmarfimmi inaarutaasumik ilinniaraanni soorlu kandidatitut soraarummaarnissamut allaaserisaqarniaraanni suliaq annertusarpoq. Taamaammat allaaserinnittussanut ima siunnersuisoqartarpoq. Uagut siunnersuigaangatta taava ima ilinniartut taamatut specialiliulersut aamma naggataarutaasumik ima allagaq allatassaq 75-iniit qupperneq 100 sinnerlugit allatassaq annertummat suliarujussuummallu aammalu ukiup affaa ukiup ilivitsumut ima qanoruna suliassaasarluni allatassaasarluni innersuuttarpagut ilinniartut specialiliulersut soqutigilluinnakkaminnik ima specialiliortassasut. Suut maluginiarnikuuisi toqqakkajunneqartartut? Tassa toqqakkajunneqartarput, qanoruna suli annerusumik ima iluamik itisilernerullugu ima qanoruna misissueqqissaarfissat imaluunniit ilisimatusarnermi suli annerusumik qulaajaaffigineqarsinnaasut, ima soqutigineqartupilussuusarpoq. Aammalu tamatigut piffissami ukiuni taakkunani oqalliffiusuni suunukua inuiaqatigiinni nunarsuarmioqatigiinni ima nunatsinnut tunngatillugu soqutigineqarnersut. Inaarutaasumik allaaserisat qanoq inuiaqatigiinni atorneqartarnersut Ilimmarfimmi rektorimut apeqqutigaara. Tassa assigiinngitsutigut immaqa ukua specialiliornermi innersuussutaasut specialiliortup saqqummiullugillu immaqa suleqatigiumineqarlutillu saaffigineqartarput taamaasillutik nammineerlutik suliffeqarfiit, kommuneqarfiit, Namminersornerullutik Oqartussat. Taanna aamma eqqumaffigisalernerat maani Ilisimatusarfimmi ima specialiliat naleqassusaanik paasinninnera taanna malunnarpoq ukiuni kingullerni. Ilimmarfimmi ilinniarneq massakkut sammissavarput. Tassa kandidatiliortarneq sivisuumik ingerlanneqartarpoq. Pulaartukka nikipput tikilluaqqorusuppakka Eva Lucy Markussen Mølgaard aamma Aviaq Reimer Olsen. Siullermik, Eva Lucy, oqaluttuarisaaneq pillugu ilinniagaqarputit. Sooq taanna ilinniagaqiinnarnikuuit? Siullermik tassa soqutigisaranikuuakka taakku naggueqatigiit inuit paasisaqarfiginerorusullugit. Taava folkeskolerlunga eqqaamavara tusaqqaarlugu tassa ilisimatusarfeqartoq. Taamatut ilinniagassaq taava soorlu qanoq inornartutut isigeqqaarnikuuara kisianni eqqarsarlunga qanoq taanna angusinnaallugu tupinnaq. Angivammi. Ja. Angillugulu. Tupinnarpa? Suu, assut. Assorujussuaq. Ja. Illimmi, Aviaq Reimer Olsen, ilinniagaq una sooq qinersimavit? Uanga immaqa ilaquttanniinneruvoq, kinguaariit tallimaagatta. Uanga aanaqqeerusuli uumavoq, meeraqarpunga taava aanaqqeeqqeeqqarlunga. Taava uanga una soqutigisorujussuunikuugakku ima aanavimmi oqaluttuarisartagai meeraallutik. Taava aanama oqaluttuarisartagaa una nikinneq aamma sorsunnersuupaat kingorna susoqarpa. Taava anaanama aamma oqaluttuarisartagaa ukua uagut kalaaliorusuppugut, allaanerorusuppugut. Taava uanga qeqqanniusallunga soorlu aaqqiisussat misigiusallunga. Taava meeqqakkami taanna atassitaa oqaluttuarisaanerup assorujussuaq soqutigisarnikuugakku. Taava tassa aalajangernikuuvunga taanna ilisimatusarfigerusullugu, paasisaqarnerorusullunga, taavalu aamma imannak eqqarsarlunga uanga taava siunissami aamma allanngueqataasinnaavunga. Tassa naammassissutit kandidatitut suliaqartarpusi. Suna illit taava kandidatitut suliarissallugu qinernikuuit? Kalaallisuunngussallugu takilaarpoq, danskisut imannak qulequtaqarpoq. En antropologisk undersøgelse af kulturmøder mellem danske gymnasielærere og de grønlandske elever. Tassa imaappoq, piorsarsimassutsikkut assigiinngissutsit Danskinik kalaaliaqqanilu uani ilinniartuunngorniarfimmi ilinniartullu. Taakku ilinniartitsisut naapikkaangamik piorsarsimassutsikkut assigiinngissutsiminni naapinnerminni suna ajornartorsiutaasarnersoq misissornikuuara. Suna ajornartorsiutaa? Sorpassuupput, 2 timer sinnerlugit oqaluttuarisinnaavara kisianni naatsunnguamik unaluunniit attaveqartariaaseq. Kalaallini danskinilu ersereerpoq. Uagut soorlu piorsarsimassutsitsinni naleqartitagut aallaavigalugit iliuuseqartarpugut, soorlu assersuutigalugu uagut ilaquttavut naleqartittuuagut. Ilinniagaq aap naleqarpoq kisianni ila sooruna ilinniartugut. Kalaallit Nunaanni ila. Unaakkajuppoq. Kalaallit Nunaanni uagut iliuuseqaqataarusuppugut, siuarsaaqataarusuppugut, taava danskinut qiviaraangatta ila suut naleqartippagut, nammineersinnaanissarput, illoqarnissarput, atorfeqarnissarput, aningaasarsiornissarput, uani namminerminiittorujuulluni. Soorunalimi uani kalaallisut qanoq taassavara, generaliserivunga. Taanna qanoq kalaallisut taasarpaat? Pissammisaa qanoq taannaanavik. Aa, ila taanna, Aa. Uani imannak eqqumaffiginiaannassaaq soorunalimi tamarmik taamaanngillat. Kisianni uani allaaserinninninni allaaserisara tassa taamani generaliserinerujussuuvoq. Soorlu imannak kalaallit imaattuupput, qallunaat ila danskit imaattuupput. Kisianni soorunalimi taamaanngilaq, kisianni taannaavoq ataatsimoorussamik ilisarnaatai. Eva Luuse, illit suna kandidaatitut allaaseriviuk? Saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissita, nunasiaataasimanermut qaangiiniarnertut, tassami apeqquserlugu taamatut isigineqarsinnaanersoq. Samminikuuara kisianni pinerullugu eqqartuisartoq taamani immaqa tusagassiuutitigut sakkortunikuugami, taanna nunasiaataasimaneq eqqaaneqaraangat oqallinnerujussuit pinngortartut. Taava ilinniarluta ukiut sisamassaat, tassa kandidatinngorniarluta aallartereerluta isumaliutissiissut taanna atuarluarlugu, qanoq sakkussaqalertutut misigigama uku eqqartornissaannut tigussaasoqaleriarmat. Taava taanna toqqarnikuuara. Suut tigussaasuugamik tassani? Siullermik oqaasinngortikkuminaatsittarnikuuakka taakku eqqartussallugit, soorlu inuiaqatigiinni malugisinnaallugu suliassaqartugut. Ila taakku ingerlaqqittarmata imaanngitsoq immaqa uanga misiginikuussagut tassami. Kisianni nunasiaataanerta kinguneratigut sunniuteqarnikooqigamik aamma ullutsinni suli malugisarpagut. Taamaammat aamma eqqartornissaa ilaanni taamatut oqallinnersuaqalertarpoq ilaasalu eqqartorusunnagit. Taakkortaa tassa kandidatimi samminikuugatsigit nunat allat nunasiaataanik qanoq ingerlariaqqittarnersut, tassami oqaasinngortillugit teoriissaqalerluta, taava una isiginikuugakku taanna saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap isumaliutissiissutaa soorlu takussutissaarsoq, tassanngaanniit immaqa suliaqarsinnaallunga taanna toqqarnikuuara. Rektorissinniit tassa aamma oqaatigineqarpoq soqutigivissorneqartariaqartoq una kandidatitut suliaq pissutigalugu sivisoorujussuarmik suliarineqartarmat. Illit taanna malugivara soqutigivissorsimavat, ilaa? Aamma tassani uanga nammineerlunga ilinniarnertuunngorniarfimmi maani ilinniartitsisutut suligama ukiut pingajussaarlugu. Taava tassani nammineerlunga takusinnaareernikuugakku, arlaannik peqarpoq. Kisianni nalullugu sunaana ilaa qanoruna, taamaalillunga vejlederinnukarpunga. Una soqutigivara kisianni naluvippara ilumut imaqarluarsinnaavaa. Soorlu nalornillunga taava kisianni misissuinerup annertusiartornerani takusinnaasakka annertusiartorput, hov, uanga taamaakkusunngilanga, imannak uanga ilinniartitseriuseqarusunngilanga, ukununnga tulluussarnerusariaqarpunga, uku pissutsit qimallugit, Uanga piorsarsimassutsitsinnut tulluarnerusumik ilinniartitseriuseqarusuppunga. Taamaaliartuaarpunga, taamaalillunga taanna allaaserisassara toqqarpara. Taava nalinginnaasumik ukiup affaa allaaserinnittartut misissuinertalimmik uanga aalajangiuppara ukioq ataaseq iluitsoq atorlugu allaaserinnikkusullunga pissutigalugu ukiup ataatsip iluani atuarfiusoq aallartinneranik naanissaata tungaanut malinnaavigeqqaarusullugu uani aamma pisariaqarnikuugami attaveqartariaaseq qanoq pilersinneqarpa, ilinniartut ilinniartitsisullu qanoq ineriartorpat. Taanna misissuiffigeqqissaarpara taava tulleriiaaqqissaarlugit soorlu apersortarlugit, kikkut apersussanerlugit. Taamaattumik piffissarujuk atornikuuara misissueqqissaarlunga, atuarlunga, taava kisianni allaaserisara allappara qaammat. Nå, okay. Suu. Soqutiginaqaaq. Suu. Allaaserinnissimasumik aamma maanna takusaqalaassaagut. Suleqaterput Sika Frederiksen Qaqortumi najugalik kandidateqartorlu naapippaa. Arnamineq Abelsen inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu Ilimmarfimmi ukiuni tallimani ilinniareerluni ukioq manna februarimi kandidateqarfigilerpaa. Taannali sioqqullugu 2019-imi ilinniarnerminut atatillugu qaammatini pingasuni Canadamiinnermini specialiliassaminik isumassarsisimavoq. Ilikkagaqarujussuarama taavalu assigiinngissuterput assigiissuterpullu soqutiginarterujussuarlugit taava aamma ilisarisaqarujussuarlugit inuttut aalajangerpara. Nunasiaataanikuunerup kingunerisaani unamminartut ilinniarnertuunngorniarfimmi Kalaallit Nunaanni. Taava maani Campus Kujallermi misissuivunga. Arnaminip sooq taanna allaaserisassaq toqqarsimaneraa apeqqutigaara. Pereriartorama kalaallisuinnaq oqalillunga. Angajoqqaakka qatanngutikka kammakka kalaallisuinnaavik. Taava folkeskolemi naammassigama AFS-ernikuugama Panamami. Tassani spanskisut ilikkarpunga uterama qallunaatoorpiarsinnaajunnaavillunga folkeskolemi ilikkagakka puigorsimallugit. Taava GU aallartikkakku ilinniartitsisut qallunaat. Kisianni soorlu pitsaasagaluarama ila kalaallinik ilinniartitsisoqarluni. Paasisaqarnerulluarluni tiiminik soorlu taakkua. Uanga taamatut misiginikooriarama taava misissussallugu soqutiginartilerpara. Paasitikkusullugu aamma qanoq uku misigisartik kalaallisuinnaq qallunaatoorlaarsinnaasut atuaraangamik misigissuseq taanna. Arnaminip oqaatigivaa tassa immineq misissuerusulluinnarsimalluni tassani ilisarnarpa? Yes. Sunartaa ilisarnarpa? Immaqa una aamma oqaluttuarisaanermut qanoq ingerlariuseqarsimanerput maani Kalaallit Nunaanni. Tassami uangaamma soorlu uani allaaserinninninni kingumorujussuaq utertariaqarsimavunga ila ilinniartitaaneruna qanga eqqunneqartoq, qanoruna eqqunneqartoq, susoqartoruna, sunaana kingunerigaa ullumikkut, ullumikkut allaat suli ajornartorsiutigalugu. Tassani oqaasiini assorujussuaq ilisarnarpoq. Kandidatitut massakkut allagartaqarpusi, siumut isigeriaritta. Paasinikuusasi qanoq atorpisigit, Eva Louise? Pingaartinnikuuara tassami soorlu siammartassallugit taamatut suut paasisimanerlugit taavalu una immaqa saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissut neriuppunga, paasineqassasoq ila imatut tammaannapajaarnikuugami. Kisianni taakku soorlu massakkut utoqqatsertoqaqqammerpoq assersuutigalugu. Suliassanik ulikkaaratta. Taava neriuppunga taamatut ingerlateqqinneqarumaartut. Uanga kisianni massakkut allagaateqarfimmi sulivunga, nunatta allagaateqarfiani. Misiginikuugama Kalaallit oqaluttuarisaanerit aamma arlaatigut qanimut nammineq allagaatit takusinnaallugit nammineq misissorsinnaarusullugu suli ilikkagassanik ulikkaarama. Aa. Illimmi suliaq kandidatiliarinikuusat ullumikkut qanoq atorpiuk? Assigiinngitsorpassuartigut atorpara. Ugguuna aamma uanga pingaartinnikuugakku nammineerlunga siammartissallugu. Taava assigiinngitsorpassuartigut siammarternikuuara, ilaatigut podcastiliortoqarnikuuvoq, assigiinngitsorpassuarnik nassaarineqarsinnaavoq, aamma sianerfigitittaqaanga allaffigit. Tassani saqqummiilaarsinnaavit, taamaaliulaarsinnaavit, taamaaliortarpunga, saqqummiuttaqaara taava kisianni uani uanga pingaartikkakku una oqaaseq talerneqarnissaa oqartoqartarmat uagut systemerput Kalaallit Nunaanni tulluutinnginnami. Ila sunami, sooruna taamaalilluta una oqaasinngorsinnaanngornissaa uagut systemimut uunga tulluutinngilagut pissutigalugu una assigiinngissutigigatsigu. Ugguuna uagut Europaminngaanniit systemimut tulluanngilaq uani assigiinngissuteqaratta. Taamaattumik una oqaasinngornissaq ila oqarsinnaanissaq assigiinngilagut pissutigalugu. Ugguuna assigiinngilagut pissutigalugu. Tassa massakkut GU-mi sulivutit? Nuuk. Sumi maanna Massakkut niuernermut ilinniarfimmi. Niuernermut ilinniarfimmi sulivutit. Ja, utoqqatsippunga. Una allaaserinikuusat pillugu aamma oqalugiariartortartutit paasivara. Qanoq tiguneqartarpa? Soorunalimi assigiinngittaqaat soorlu malugisorujussuuara soorlu Aasianni seminarertitsigama, pædagogisk dagertitsillunga, ilinniartitsisut ilai imannak qisuariarput. Uagut ila taamani pissuseqaannaraluarutta siumut ingerlasinnaanngilagut, taamaattumik kalaallit piorsarsimassusaata allannguiffigisariaqarparput uunga Europamiunut tulluarsarnerullugu, taamaanngippat nunarsuarmioqatitsinnut ammaassisinnaanngilagut. Soorlu taamaattut naapittarpakka, kisianni aamma ilaqarput ima ilummut atuartitseriaaserput allanngujallaaginnarlugu, nalimmassarlugu piorsarsimassusaanut, angusaqarnerusinnaavugut, angusartaannaalluni. Ammaassisinnaavugut taamaallaanut uagut tulluussarnerulaarsinnaasugut. Soorlu assersuutigalugu assikkut immaqa atuartitsinerusinnaavugut, pinngortitaatoornerusinnaavarput uku maluginiutigut atortillugit. Taamaalilluta aamma ilinniartut atuartut paasisaqarnerusinnaapput, immaqa atuagarsuunnaaveq qinatik ila uagut kalaallit maluginiutigut atortuugatsigit. Tassuuna paasinnittaaserput annertunerpaasarami. Filmik tusarnaarluni soorlu. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Siunissami qanoq pilersaaruteqarnersunga, tassa taanna apeqqutaa, kisianni uanga neriuppunga una allaaserisara imannak sunniuteqarumaartoq, ilinniartitaanermi ilinniartitseriutsimut allannguinissamut tunngavileeqataassalluni. Illimmi, Ivalusi, siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Tassa takorloorlattaarnikuugaluarpara immaqa ph.d.-ersinnaassallunga, kisianni suli tassa specialiliorluni aamma sakkortugami, ila suliarujussuupput quppernerpassuit massakkut. Qianerpassuit. Tassaniikkallarpunga taava tassa ilinniarusussusera qamaneereerami tassami misissuerusussuseq. Kisianni massakkut ukiut tulliit naluara tassami. Piffissaq takutikkumaarpara. Aamma ila uaniikkami specialiliornikuulluni inaarutaasumik taamani annertoorujussuarmik ila nørditerujussuulluni. Taava piffissaq una aamma naammassereeraluarlugu ineriartorteruusaaginnaavillugit ilisimasut, malinnaaruusaaginnaavillugit. Malunnarpoq aap soorlu. Una qiviaqqilaarakku taanna suliara ineriartoqqissimallunga aamma takusinnaavara. Taanna iluaqaaq. Aamma soorlu oqallittoqaraangat, politikkikkut oqallittut tusarnaallatsiarakkit. Sulianni taanna oqallittarneq aamma misissornikuugakku tassuunakkut qanoq, inississinnaanngorlugit qanoruna oqaluttut, sooruna taama oqartut assigiinngitsutigut, taava malugivara taanna sungiusarsimallugu uuma suliarinerani. Ja. Eva Louise Markussen Mølgaard aamma Avia Kramer Olsen, qujanarujussuaq. Maani oqaluttuutipallassinnaagatta, nalunngikkaluarpara suliarsuaq sivisoorujussuarmik suliaavoq. Sivisoorujussuarmillu oqalussinnaasugut. Kisianni uku suliarinikuusarsi Ilimmarfiup nittartagaani aaneqarsinnaapput, ilaa? Suu. Yes. Isiginnaartunut oqarsinnaavunga soqutiginaqimmata uku Ilimmarfiup nittartagaanukarlusi suliai takusinnaagassigit. Pulaartugut Poul Møller Heinrich Nivinnguaq Egede kiisalu aamma Anni Deborah Andreasen kiisalu Ida Abelsen Benjaminsen Messengerikkut qujanarujussuaq apersorsinnaagassi. Unnuk manna ima sukkatigisumik aasiit naapallappoq. Sisamanngorpat aallakaatitseqqilerutta qilanaartuutigisinnaavara sammisassatsinnut ilaammata poorskilernerani upperisaq aamma tassani. Taavalu kalaaleq pinnerliinnartoq Danmarkimi najugalik Italiamukartussaavoq pinnerneqqusaatunut ilaajartorluni. Taamatullu GM arnat futsalimi maanna unammioraaleruttorput taakku aamma tusagaqarfigiumaarparput. Unnuk manna qujanarujussuaq isiginnaarsinnaagassi, unnussiorluarisilu.